Nyob zoo, lub sij hawm no kuv qee tau lub sij hawm muaj nuj nqis heev rau peb txhua tus, ces kuv yuav los sib cog tham hais lus txhawb kev ntseeg sab ntsuj plig sab nqaij tawv tib si. Lub sij hawm no peb txhua tus los nrog kuv sib cog tham txhawb kev ntseeg ua ke lub sij hawm no tau. Tus Tswv Yexus yog kuv lub teeb. Yexus ua rau kuv txoj kev tsaus ntuj pom kev kaj ntsig. Yexus pub kuv muaj zog ntaus yeej kuv cov yeeb ncuab, thiab muaj peev xwm kov yeej dab tej kev tawm tsam, tej uas leej txiv ua puav leej zoo. Tus Tswv tej lus yog lus tseeb. Yexus zoo li daim thaiv niag ntaj rau txhua tus uas vam khom Yexus. Tus Tswv tib leeg thiaj yog Yexus. Leej Txiv tib leeg thiaj yog tus tsom kwm kuv. Tus Leej Txiv no yog kuv qhov chaw nraim cev uas ruaj khov. Yexus ua rau kuv txoj hau kev kaj ntsig. Haleluyas, ua Leej Txiv tsaug rau Leej Txiv txoj kev hlub thiab txoj kev zam txim sab nqaij tawv sab ntsuj plig huv tib si ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe, Amees. Yexus ua rau kuv ob txhais taw tsuj khov ib yam li tej rau muas lwj. Leej Txiv tsom kwm kuv nyob kaj siab lug saum tej roob. Yexus qhia kuv ntaus rog, kuv thiaj muaj peev xwm tua tau tsab hneev ntes uas muaj zog tiag tiag. Tus Tswv Yexus tsom kwm kuv thiab cawm kuv dim. Leej Txiv txoj kev pab ua rau kuv muaj hwj chim loj. Yexus tsom kwm tsis pub luag ntes tau kuv, thiab kuv tsis ntog ib zaug li. Haleluyas! Ua Leej Txiv tsaug ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe hauv Yexus Khetos yav ntshav dawb huv muaj yeej kev kaj siab thiab kev thaiv yeeb nyob nrog txhua tus. Kuv caum kuv cov yeeb ncuab thiab tua yeej dab. Kuv tsis tso tseg mus txog thaum kuv ua rau dab puas ruaj tas. Haleluyas! Los ntawm Tswv Yexus Khetos, Leej Txiv koj rau qhuas koj. Cov dab phem dab qias, cov dab loj dab me twb rau ua nws ploj ntais rau ntuj twg, tub tuag teb tag nrho ntawm Tswv Yexus Khetos cov ntshav dawb huv. Amees. Kuv muab dab ntaus ntog tas, thiab dab yeej sawv tsis tau li. Dab pw nrom siav nrag ntawm kuv ko taw. Haleluyas! Ua Yexus Khetos tsaug. Yexus txhawb kuv lub zog, kuv thiaj muaj zog sib tua hauv tshav rog, thiab pub kuv yeej kuv cov yeeb ncuab. Haleluyas! Dab yeeb ncuab puas ruaj tag nrho. Yexus ua rau kuv cov yeeb ncuab khiav tawm ntawm kuv hauv ntej mus. Kuv ua rau txhua tus uas ntxub kuv raug puas ruaj tas huv tib si. Haleluyas! Tib tag niag dab ntxub tauj tu tag nrho pov tshee ntuj twg los ntawm Tswv Yexus Khetos npe. Dab nrhiav kev pab tiam sis tsis muaj leej twg pab dab. Dab thov tus Tswv tiam sis Yexus tsis teb dab. Haj liam dab kub hnyiab puas tsuaj tom ntug tawg lawm. Kuv muab dab tsoo tawg mos nyoos ib yam li tej hmoov av. Kuv tsuj dab ib yam li tsuj tej av nkos hauv plawv kev. Haj liam, ua tsaug Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb, ua tsaug koj txoj kev hlub thiab kev zam txim kev tab ncuab sab nqaij tag tshaj plig tag nrho. Ua tsaug koj txoj kev hlub kev cawm dim, koj pub rau kuv muaj kev kaj siab thiab pub kuv muaj yeej dab Ntxwg Nyoog los ntawm Tswv Yexus Khetos lub hwj chim thiab ntawm Yexus Khetos lub npe, amees. Haleluyas, nyob zoo ntawm Tswv Yexus Khetos npe. Lub sij no los txhawb peb txhua tus sab nqaij tawv sab ntsuj plig thiab ntawm tus Tswv Yexus Khetos txoj kev hlub. Yog li ntawd nco qab ntsoov hais tias peb yuav tau tawm tsam thiab tua peb tus yeeb ncuab uas yog dab Ntxwg Nyoog, tsis txhob tua tus tib neeg ntawm nqaij tawv, kom peb to taub li ntawd na. Yexus pab kuv tua yeej kuv cov yeeb ncuab. Yexus muab ntau haiv neeg rau kuv kav. Haj liam, ntawm Tswv Yexus npe, kav tus dab loj, kav tus dab me, khi cab pov ntug tawg, thiab cawm kuv dim ntawm kuv cov yeeb ncuab. Tus Tswv Yexus pab kuv tua yeej kuv cov yeeb ncuab lawm tiag, thiab pab kuv dim ntawm cov dab lim hiam uas tuaj txo kuv. Thej cov niag dab tsov koj ploj ntais ntuj tawg ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, amees. Haleluyas. Yog li ntawd kom peb to taub thiab nkag siab tias yuav tau txov dab pov ntug tawg, tsis txhob cia dab tuaj txov tau koj sab ntsuj plig, kuv sab ntsuj plig, koj sab nqaij tawv, kuv sab nqaij tawv. Muab tus dab loj txug tus dab me, yus dag nqe rau tsis txawj xeb tsis txawj tu, khi pav pov ntug tawg. Amees. Yog li ntawd, kuv ua leej txiv tsaug tab meeg txhua haiv neeg. Kuv hu nkauj qhuas Yexus tib leeg xwb. Haleluyas, qhuas Tswv Yexus Khetos lub npe uas muaj sia nyob me txhis. Leej txiv pab nws tus vaj ntxwv muaj yeej loj tiag tiag li. Yexus hlub tus uas Yexus saib lawm. Haleluyas, amees. Yexus yeej hlub tus uas Yexus xaiv tseg lawm. Haleluyas, Yexus hlub tus ntsuj plig thiab hlub tus kheej ntawm sab nqaij tawv tso nrhav tib si. Ua tsaug sab nqaij tawv, ua tsaug sab ntsuj plig. Tswv Yexus Khetos tus yog kuv leej txiv, hwm thiab qhuas koj, koj tsaug. Cia koj txoj kev hlub ntws mus rau txhua qhov huv tib si, los ntawm sab nqaij tawv sab ntsuj plig, los ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe thov, amees. Yog li ntawd kuv cov lus txhawb kev ntseeg thiab txhawb zog sab nqaij tawv sab ntsuj plig los ntawm tus Tswv Yexus Khetos lub npe los xaus li no xwb. Yog leej txiv Tswv Yexus Khetos tsis tau los muaj sij hawm peb mam sib ntsib thiab sib txhawb kev ntseeg hauv Yexus Khetos lub npe lawm yav tom ntej. Nyob zoo, kuv xaus li no xwb, bye.